sefyll rhwng y mwrtau. Wrth i'n teulu o'm holl fryd. Mae rhan yr wyr adnabod, ei fod uwchlaw gwrthrych byd. Henffych fore y caiff ei weled fel y mae. Rhosyn Saron yw ei enw, gwyn a gwyrdog teg o bryd. Ar 10,000 y mae'n rhagori o wrthrychau pera'r byd. Ffrind pechadur, dyma ei beilios ar y môr. Beth sydd i mi mwy a welydd, ac eiliant gwael y llawr. Tystio rwyf nad yw ei cwmni, yw gysadlu am Iesu mawr, o am aros yn ei gariad dyddiau foes. Cyhoeddi'r emyn. Mae'r darlleniad y bore yma wedi cael ei ddynodi yn y llithiadur rhyngwladol, a mae o'n cysur i mi bod na saint eryd darllen y byd yn troi at yr un darn o'r ysgrythur. Marc 13 adnodau 1 i 8. Wrth iddo mynd allan o'r deml, dyma un o'i ddisgyblion yn dweud wrtho, edrych athro, y fath feini enfawr, a'r fath adeiladau gwych. A dywedodd Iesu wrtho, a welid i'r adeiladau mawr yma, ni adewir yma faen ar faen, ni bydd yr un heb ei fwrw i lawr. Fel yr oedd yn eistedd ar fynydd yr olewydd, gyferbyn ar deml, gyfynodd Pedr ac Iago a Ioan ac Andreas iddo o'r neilltu. Dywed wrthym, pa bryd y pethau hyn, a beth fydd yn arwydd pa fydd hyn oll ar ddod i ben. A dechreuodd Iesu ddweud wrthynt, gwyliwch na fydd i neb eich twyllo. Byddaw llawer yn fy enw i gan ddweud, my fi yw, ac fe dwyllant lawer.
A phan glwch am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, peidiwch a chyffroi. Rhaid i hyn ddigwydd, ond nid yw'r diwedd eto. O blegydd cymryd cenedl yn erbyn cenedl, a theyrnas yn erbyn teyrnas. Bydd daeargyfrau mewn mannau, bydd adegau o newyn. Byddai'r Duw yn dithio ei air i ni. Oes a rhywun am fento i ddweud adnod? Da chi'n dyfuno? Diolch yn fawr, boes. Bych iawn. Mae yna 2 wirfoddolwr yma. Diolch yn fawr iawn. Gai o... Cedi. O, Cedi, oce. Ti'n dweud adnod? Ie. Bych iawn. Bendigedig yw'r arglwydd. Da iawn. A titha? Bydd yr arglwydd yn mynd o flaen na bydd ef gyda chi. Waw, clas. Diolch yn fawr iawn. Dych chi'n mynd eistedd yn ôl, boes? Diolch yn fawr i chi. Dwi eisiau dweud cyffes wrthoch chi i'r bore. Mae bobl yn dda yn gwybod weithiau. Dwi'n medru gwneud pethau gwirioneddol wirion. Bethau chi bod pobl un yma hefyd o'r ydolion, bod ni'n gyd yn gwneud pethau gwirion. A pan ydych chi'n gwneud rhywbeth gwirion, sut ydych chi'n egluro fo i rywun arall? I ddweud y gwir. Dwi'n chi be nes i wrth yma. O gynno ni ddigwyddiad hapus iawn, jyst o gornal yma. Lle roedd yna feddygon oedd yn ffoduriau. Da ni'n fforddi nhw i weithio yn fan hyn. Ac o gynno ni ginio o'n gilydd. Mewn lle hyfryd iawn. Ac o'n i siarad efo ffrind i fi'r enw Leona. Ac o'n i'n teimlo, oedd ar ein deimlad cynnas braf yn y nghefnu. Chwydnwyd. Oedd yn jympyriad. Oedd wedyn yn troi o fod yn gynnas i fod yn boes. A be nes sy'n fwyaf gwirion, lwch, ydych chi'n gweld y plaster fan hyn? Gweld o? Ond brifo chi. Brifo. Be nes i o'n mynd fel la, i checio. A mae ges i dalp o jumper ar yn llaw. A chwarae teg ar ei ffrind i Miliona i ddiffodd o. Ac oedd o'n oce. Ond o gen i anfarth o dwll yng nghefn y jumper. A beth wedodd sawl un sy'n nabod wrth fi oedd, are you going to tell Marie? Ydych chi'n di ddeud wrth o wraig? Wel, dwi wedi canfod y hyn bod dweud y gwir yn span o amser. Cos mae wedi ffindio allan i hynny. So mae dweud y gwir yn bwysig. Ond weithiau dydy dweud y gwir ddim o'r hawdd mae bobl yn meddwl. Ac os ydych chi'n meddwl bod yn dilefar efo dweud y gwir, weithiau mae'n medru taro chi môl. Ac y brynodolion, o chi di clywed, mae yna 2 stori fawr wedi bod yn newyddion wrth yma. Un ohonyn yn America, fe bynnag un o'r enw Trump, wedi cael ei ethol na nwydd, o'n un ar y pryd. A stori arall ydy bod Archesgob Caergaint wedi ymddiswyddo, oedd wedi gwneud na gymeriad, ac yr beth yn bod yn ymddiswyddo. A mi ar i'r 2 stori yna, atgoffa fi o stori da. Blynyddoedd lawar yn ôl, degawda, pan o'n i'n ogyn bach, oedd na Archesgob
cael gaint gwahanol. A mi benderfynodd o fod yna blyd i'r America. Ac yn ei bobl dweud wrtho fo, watcha beth ti dweud, ac ofn nhw'n ddalch yn allan. A pan gyrhaeddodd o New York, os dwi'n cofio'r stori'n iawn, ath o i New York, ac oedd newydd a dirwyr yn holi fo, a sy'n nhw'n un ffordd dweud, oedd o'n bod. Roedd yn accepting iawn. Fel rhai o'r dolion sydd yn mynd i bod yn bod. A mi benderfynodd un newydd a dirwr ifanc iawn i ddal o allan. Newydd a dirwr yn cyhoeddi papurau newyddion. A mi fynodd o iddo fo, a fynta'n un yn oedran nawr, yn oed i gofyn iddo fo, be ydych chi'n feddwl o'r clwbiau nos yn Efrog Newydd, lle ydych chi'n mynd i'n joio a fwynhau? Be ydych chi'n feddwl medda o'r clwbiau nos Efrog Newydd? A mi oedodd yr archysgol. A gofyn iddo fo hyn, sut dwi'n cael fy hun allan o'r twll yma? A be nath o o'i gofyn, oes na clwbiau nos yn Efrog Newydd? Wyddwch chi be oedd y pennawd a dudalen flaen y papur bore wedyn? The first question the Archbishop of Canterbury asked on arrival in New York was, are there any nightclubs in New York? Wel, dyna i ni stori de. Ac o'n i wrth y modd efo stori yna. So, os ydych chi'n gwneud camgymeriad, os ydych chi'n cosgi jumper, cosgi llaw, llithro, gwneud unrhyw beth, dwi'n y peth gorau i wneud ydy. Ti'n mynd i gredu hyn, ond dyma beth ddigwyddodd. A mae'r gwirionedd weithiau, mae deud y gwir syml, a medru bod yn allweddol bwysig. Diolch yn fawr. A diolch i chi am wneud yr adrodd a hefyd am bwyd eich adnodau. Iawn iawn, mae'r ail yn mynd rwan ia. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Ac fe ganwn ni bellach emyn 204. Felly carodd Duw wrth drychau anhorgydda erioed a fi. Felly carodd fel yr hoddodd anwyl fab ei fynwes gy. 204. Diolch yn fawr.
Guddio. Arglwydd, dysg i ni i barchu gwirionedd. Gad i ni ddirnad pethau yn dda. Bydded i ni ddidoli yn eglur. A bydded i ni fod yn blant y gwirionedd, y ffordd a'r bywyd. Bydded i ni ddeisyfu gwirionedd rhywbeth. Yng ngwyneb helyntion byd, fe weddiwn ni o'r newydd. Ar gyfer llefydd fel y Dwyrain Canol, Gaza, Llain o Llywinol ac Israel a Libanus, fe weddiwn ni am heddwch. Arglwydd, fe weddiwn ni am heddwch. Ar gyfer man fel yr Wcrain, fe weddiwn ni am atal y lladd, a fe weddiwn ni yno hefyd am heddwch. A bydded i wirionedd yn deisyfiad ni wneud gwahaniaeth. Gwirionedd mae'n debyg ydyw prif beth sy'n dioddef mewn rhyfel. Bydded i ni ddeisyfu gwirionedd rhywbeth. Bydded i ni pryd ni'n clywed am ddiargynfraidd a stormydd a helynt. Bydded i ni arddel gwirionedd ynglyn â newid hinsawdd. Ac o ddeall hynny i fyw yn well. I weithredu yn fwy effeithiol. Ac yn yn hoes gymleth ni arglwydd, dyro i ni ddawn dirnadaeth. Bydded i ni feddwl yn dda. Bydded i ni lenwi pob gofod a ffydd gobaith a chariad. Yn arbennig wrth i ni ddweud gyda'n gilydd ar ddiwedd ein gweddi. Ein tad, yr ynwyd yn y nefoedd, sancteiddiad denw, deled y deyrnas, gwneler dywyllus, megis yn y neb, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac na carwai ni i brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg, cynnes eiddo ti o'r deyrnas, y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch o galon i chi. Gadewch i ni nawr ganu mynd rhif 726, dal fi'n agos at yr Iesu ei hyn fod dan y groes. 726.
Roedd yma droddiad mynginau a myfyrdodau ein calonau yn awr a phob amser, yn gymeradwy ger dyfron di o arglwydd, ein craig a'n prynwr. Amen. A phan glywch am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, peidiwch a chyffroi. Rhaid i pethau hyn ddigwydd. Peidiwch a chyffroi. Rhaid i hyn ddigwydd. Gwnim amdano chi, ond dwi wedi meddwl llawer yn ystod y bythefnos dwytha yma. Fe garwn ni wybod sut y gallai newid y byd. Sut y gallwn ni wneud rhywbeth? Byda'r wneud y byd yn well. A chodi'r dyfyniad yma nes i y bore yma gan wraig o'r enw Margaret Mead. Mi fiodd ei farw yn 1978. A hyn ddwedodd hi. Never doubt that a small group of thoughtful, committed citizens can change the world. Indeed, it's the only thing that ever has. Na chi ddyfyniad da. Never doubt that a small group of thoughtful, committed citizens can change the world. Indeed, it's the only thing that ever has. A'r hyn sy'n digwydd yn man hyn ydy bod Iesu a'i ddisgyblion yn casglu o gwmpas un o adeiladau mawr cenedl Israel, sef y deml, teml Solomon. Os cofiwch i'r hanes, roedd y brenin Dafydd i roed o'n syml yn ormod o bechadur i adeiladu'r deml. Fe adawyd hynny i'w fab o. Ges i'r fraint anhygol bythefnos yn ôl o fod yn Howard University yn Washington ar noson yr etholiad. Ac roedden ni wedi cael gwahoddiad i fynd yno drwy geisio amdocyn ac roedden nhw'n rhoi rhyw bota bach o ddŵr i chi'ch cadw chi drwy'r noson. A mae byth anghofio llywydd y coleg hwnnw. Coleg ydy Howard lle rath Kamala Harris iddo fo. O fanas cofiwch chi oedden nhw yno noson yr etholiad ac o fano o diwrnod canlynol ar ei hi gydnabod bod ti wedi colli'r etholiad. Coleg mwyafrifol ddu i groen ydy Howard University. A'r llywydd yn dweud yng nghefndir adeiladau cadarn godidog cryf. This is the place, medda fo, where former slaves became scholars. Dyna chi ddweud da. This is the place, medda fo, where former slaves became scholars. Ac o'n i yn un o'r rhai prin bobl gwyn i croen. Oedd yno wedi casglu'r noson honno ar gyfer yr etholiad. A mae godi dogrwydd yr adeilad, a'r adeiladau hynny, yn rhoi teimlad i chi o gadernid a sefydlogrwydd. Byddan nhw ddim wedi adeiladu'r adeiladau hynny, oni bai bod bobl wyn dda a bobl ddu gweithgar wedi penderfynu adeiladu'r sefydliad hwnnw. Ac erbyn hyn dwi'n cwestiynu doethineb iddyn nhw yn noson honno o ganu o Happy Day. Ac rwsyd fel ath yr oria hibio. Fi ath yr ysbryd yn drist ac yn drwm.
Oherwydd gobeithio roedden nhw'r noson honno, y bydda un o'i plith nhw, gwraig ddi, yn cael ei hethol am y tro cyntaf yn arlywydd. A mi fydda hwnna yn ddigwyddiad hanesyddol. Ac roedd o'n llythrenol, fel pe bydda meini cryfion y lle hwnnw yn disgyn i'r ddaear. A mi gafodd rhai ohonyn nhw ragflas o falla cyfnod newydd heriol iddyn nhw fel pobl. Chydig oriau wedi datgan y canlyniad ar hyd a lled America ac yn fanno hefyd dwi'n credu. Roedd pobl ddi, gwragedd ddi yn arbennig, yn cael negeseuon testun yn dweud, fori am 12 o'r gloch, da ni'n dod i'ch nôl chi i ddychwelyd chi gaeth wasiaeth mewn llefydd o Mississippi ac Alabama. Roedden nhw'n gwybod bydda hynny ddim yn digwydd. Ond beth oedd yn codi braw arnyn nhw, o bod na bellach dechnoleg ar gael, a oedd yn gwybod eich rhifa ffôn chi, a oedd yn gwybod hefyd lliw'ch croen chi. A mae yna rhywbeth wirioneddol frawchus yn does ynghylch technoleg felly. A mae Iesu yn dweud wrthon ni am fod yn ofalus. Mae o'n dweud wrth i ddisgyblion am fod yn ofalus. Dwi'n gwbl argyfiedig o ddarllen yr Efengyla o'r newydd, bod Iesu yn deall gwleidyddiaeth a grym yn arbennig o dda. Mae o hefyd yn deall gallu rhai i berswadio, a rhai i liwio meddyliau pobl. Un o ser mawr y byd gwleidyddol yn America ar hyn o bryd, bod wedi colli'r etholiad yma, ydy dyn o'r enw Pete Buttigieg. Mae o'n ddyn diddorol iawn. Mae o'n hoyw hefo teulu. Mae o yn un o'r lluoedd arfog America. Mae o'n medru siarad 8 iaith. Mi ath o'i Harvard. A pe bynnag o'n eisiau gwybod rhywbeth am wleidyddiaeth America cyn mynd yno, o'n i'n troi at dywediadau Pete Buttigieg. Ac o'n gofyn cwestiwn fel hwn. Pam bod biliwners America, y bobl yma sydd yn Silicon Valley, weithiau da ni'n ei gysylltu efo gofal dros yr amgylchedd, pam bod nhw'n cefnogi Trump? Ac oedd ei ateb yn syml. Maen nhw bobl, medda fo, sydd wedi casglu arian aruthrol. A mae grym yn gwneud iddyn nhw ddeisyfu mwy. A da chi'n meddwl am rywun fel Elon Musk. Y dyn cyfoethoca yn y byd. Y medru dweud wrth bobl mewn rhai taleithiau. Os wnwch chi gyfrestru, rwy'ch chi fewn i loteri a fe allwch chi ennill miliwn o ddoleri y dydd. A pan o'n i'n clywed y pethau yma, a'r Iesu yn dweud wrthon ni fan hyn, gwyliwch, gwyliwch. Meddwl nes i efo rhagfarn Cymreig progresif chwarelwyr Blaenau Ffestiniog. Dydy beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, dim llawer gwahanaeth, i beth yn digwydd fod teuluoedd mawr fel y Penrhyn,
Biwt. Chosiais. Bobl oedd hain a adeiladodd bresenoldeb enfawr. A dwi'n dal i gofio mam yn gwrthod mynd i mewn i Gastell Penrhyn oherwydd ei dadansoddiad hi oedd mae pob bricsan yn y lle yna wedi cael ei roed yno fo gwaed chwarelwyr. Gwch chi gytuno neu anghytuno. Ond dyna oedd ei delwedd hi. A mae Iesu yn dweud o oes i oes. Gwyliwch rhag i chi gael eich twyllo. Ac elfen arall i ni fel bobl ffydd ydy. Gwyliwch na fydd neb yn eich twyllo, fe ddaw llawer yn fenw i gan ddweud, my fi yw ac fe dwyllant lawer. Roedd Iesu yn deall nid yn unig grym gwleidyddol, ond oedd o hefyd yn deall y biws crefyddol. Ac tra roeddwn ni yno yn America ac yn trafod efo bobl a cael trafodaethau arbennig o dda, mi fydda ambell un yn gofyn i mi, wel, ydy rhywun fel Donald Trump, ydy rhywun fel Harris, ydyn nhw'n Gristnogion? Ydy hymddygiad nhw, i buchedd nhw, i blaenoriaethau nhw, yn dweud bod na rhywbeth yn fanna sydd yn apelio i ni fel Cristnogion. Ond mae Iesu yn treiglio'n ddyfnach na hynny. Mae o'n meiddio gofyn, ydy'r bobl yma sydd yn honni bod yn Gristnogion? Ydyn nhw o ddifri'n Gristnogion? Ydy'r bobl yma sydd yn honni bod nhw'n dilyn Iesu o ba bynnag traddodiad ydy o? Ydyn nhw o ddifri yn Gristnogion? Ac falla bod o'n her i ni gyd mewn bywyd cyhoeddus i ofyn o ddifri, ydy'n ymarweddiad i'n fan hyn, ydy'n mlaenoriaethaf i'n fan hyn, yn debyg i'r Iesu. Ydyn nhw yn Christ-like. A mae'n debyg bod rhaid i bob un ohono ni ofyn. A da ni hefyd yn wirioneddol dilyn ffordd Iesu. Mae gen i joc wael dwi wedi ddefnyddio yn aml iawn. Weithiau mi fyddai mor siomedig efo ffordd mae pleidleisiau'n mynd. Byddai'n meddwl sa'n o'n syniad da sa'n nhw'n gwahar pawb sy'n anghytuno fo fi rhag pleidleisio. Bydda'r byd wedyn yn fil gwell yn bydda. Pe bydda pawb fel fi. Ond falla bydda cael byd fel byd Aled Edwas yn codi ofn yna chi. Codi dychryn arna chi. A mi ydan ni'n gyson ydydan yn cam ddefnyddio grym ar dawn i ddylanwad. Yr ail beth wedodd Pete Butcherit oedd hyn. Da ni ddim wedi meistroli, medda fo. A dwi'n meddwl bod hwn yn werth i ni wrando arno fo. Da ni ddim wedi meistroli cam ddweud. Y gair oedd o'n ddefnyddio oedd misinformation. Da ni ddim wedi cael atab i'r broblem yna. Ac oedd hi'n tynnu coes y gyna efo rhai o ffrindiau mewn Crwys, bod fi wedi cael y drofedigaeth fawr wrsos yma. Dwi wedi mynd o X, neu Twitter fel oedd o, i fyw a bod yn Blue Sky. Oherwydd mae Twitter fel toman fudur i mi erbyn hyn.
unrhyw beth yna, mae rhyw gecru a mae'r bots. A sylwi nes i dros yr wythnos dwytha yma ar X, neu Twitter fel i'n galw fo, bod wedi colli 1000 o ddilynwyr. A hanner nhw'n bots, mae'n debyg. Ac eraill jyst wedi rhoi i fyny ar y safle a wedi mynd i Blue Sky. Yn arbennig os gael dweud Cymru Cymraeg. Oherwydd mae'r ffordd da ni'n derbyn gwybodaeth erbyn hyn mor ddieflig, mor ddrwg. A mae lefel y dechnoleg mor beryglus. Mae'r rhaid i ni fistroli fo. Na i'm eich bio chi bore yma'n Crwys. Os nad ydych chi'n gyfarwydd efo'r Interstate Commerce Act o 1887. Mae'r ddeddfwriaeth yna yn eithriadol o ddiddorol yn nhermau hanes America. Dwi'n boring, dwi'n gwybod. Be ddigwyddodd efo'r Interstate Commerce Act yn 1887? Ar i'r Gyngres penderfynu bod o'n beth rhy beryglus bod na nifer fechan o bobl erchydus gyfoethog i reoli rheilffyrdd y wlad. Oherwydd adag onno, os meddyliwch chi am y peth, y rheilffyrdd oedd y cyfryngau cyfathrebu. Rhain oedd yn symud nwydda ac yn symud pobl, yn symud papura, yn symud gwybodaeth. A mi benderfyno nhw bod rhaid iddyn nhw reoleiddio y diwydiant, mwyn gofalu nad oedd na 2 neu 3 o unigolion yn mynd yn rhy rymus mewn democratiaeth. Mi ganfyddas i'r ffaith hwnna mewn llyfr o'r enw The Fifth Risk, gan ddyn o'r enw Michael Lewis. Oedd yn dweud yn ddiflewyn ar dafod, da ni ar drothwy cyfnod, lle mae gwasanaeth cyhoeddus, sefydliadau sydd yno i amddiffyn bobl yn yr amgylchedd ac addysg i gyd anfygythiad. Ac os collwch chi rheina, mae'n haws twyllo a lliwio a cham ddefnyddio pobl. I mi oedd yn frawychus bod na micro-targeting fel maen nhw'n galw fo. Bobl arbennig mewn lle o'r enw Deerpool yn Michigan, Mwslemiad yn bennaf. Yn dweud wrth yr Iddewon bod un blaid yn rhy bleidiol i Israel, rhy bleidiol i'r Mwslemiad. Ac ar yr un pryd yn rhoi ads allan yn dweud i'r gwrthwyneb o'r gymuned wahanol. A lle mae gwirionedd yn hwnna? Be fyddai'n dweud wrth pawb ydy, yn yr awyrgylch yma, gofalwch bod chi'n pleidleisio. Gofalwch os ydych chi'n clywed rhywbeth bod chi yn gwybod beth ydy'r ffeithiau. Ac roedd yna seicolegydd yn Georgetown University wedi dweud efo'r holl gyfryngau yma, a dwi'n gwybod fy hun, mae o'n rheoli'ch moods chi a'ch emosiwn chi. Be mae'n nhw drwy'r algorithm yn dweud dylech chi weld ar y funud yna? Be dylech chi i ddirnad? A mae o yn manipulative hyd yr eitha. A bod tro da ni'n edrych ar y periannau bach mae'n nghenedlaeth i ac yn iau, mae o fel cael adrenaline surge bach bod tro. Mae o'n addictif. Ac os ydych chi wedi buddsoddi wedyn yn emosiynol mewn achos arbennig, diolch ots am y ffeithiau, diolch ots am y gwirionedd, mae o'n mynd i fod yn galad iawn i'ch perswadio chi fel arall. Oherwydd nid
ymroi yn ymynyddol ydych chi i'r pethau yma, ond yn emosiynol. Ac mae yna dwyllwyr allan y fanna yn oes Iesu ac yn hoes ni, sydd yn arbennig o dda ar liwio a rheoli y pethau hynny. I'ch cael chi ar fora dydd Llun glawiog i wneud be maen nhw isio i chi a fi wneud. A mae Iesu yn gweld y pethau yma. A mae'r Iesu'n dweud o oes i oes. Mae yna sôn am ryfeloedd. Ac fe fydd yna ryfeloedd. Oedd o wraig a fi'n sôn drwy'r blaen. Pam oedden ni Botwnog, ydych chi'n cofio'r daflen yna? Roedden nhw'n rhoi allan i chi efo civil contingencies. Lle os oedd yna ryfal niwclear, be oeddech chi fod i wneud? Osgoi lle yn eich tŷ oedd efo ffenestri, dwi'n cofio'n iawn. A mi benderfyno ni yn Botwnog, mae lle saffan i fod oedd yn y selar. A dwi'n gwybod bod fi wedi dweud y stori yma wrthoch chi o blaen efo mam Drian, pan mae'r arbenigwyr o gwmpas y tomfa tros fynydd yn rhoi cylchoedd o gwmpas ardalodd i ddweud beth yn digwydd pryd a lle. Oedd mam yn dweud, wedi saffach yn cefn y tŷ ac yn y parlwr yn y ffrant. Oherwydd bod un o'r llinella ma'n mynd trwy'r tŷ. Wyddwch chi trwy gyfanrwydd ym Mhlentyndod, o'n i'n meddwl os oedd rhywbeth yn digwydd yn y site, yn y power station, os ei fewn i'r parlwr fain saff. O, dyn i weidrwydd. A mae'r gallu i ofni'r rhyfeloedd, i ofni'r arall, yn lliwio'n dydy, sut yr ydyn ni yn meddwl. Ond erbyn hyn, mae o ar sgêl gwahanol, o gyfyd cenedl yn erbyn cenedl. Ar ôl i mi losgu fy hun a'r jumper yn mynd yn afflydd nos o'r blaen. O'n i'n falch, cofiwch, bod ni yng Nghymru wedi cynhyrchu y cynllun ffoduriad a'i fforddi nhw fel meddygon o bosib y goran y byd. Mi da ni dros gyfnod o 2 mlynedd ar 20, dechrau'r cynllun athon ni 2002. Da ni wedi cynhyrchu neu hyfforddi'n hytrach dros 370 o staff meddygol. 340 ohonyn nhw yn feddygon. A be mae Cymru wedi wneud ydy hyfforddi'r bobl mae gymhwyso nhw i weithio yn yr gwasanaeth iechyd yma. Ac os ydyn nhw'n dychwelyd adra, mi fydden nhw heb golli sgiliau. O'n i siarad efo athro mewn internal medicine o'r Aifft. Siarad efo deintyddion. A siarad efo 40 o feddygon. So o'n lle da yn doedd i mi losgu fy hun. Ond dyna i chi dristwch o meddwl i mi fy hun a fydda'r triniad hynny o Ukraine pan mae cenedl yn codi yn erbyn cenedl. A fyddan nhw'n dychwelyd gartre. A fyddan nhw yn dymunod gwneud hynny. Erbyn hyn fe wyddon ni bod yna newid hinsawdd ar y ffordd. Gadewch i ni beidio swcro ffoliad. Gadewch i ni bore yma gydnabod y gwir. Mae gweithgaredd dynol yn newid yn byd ni. Mae o'n newid yn byd ni ar garlam.
Fe welon ni hyn yn do yn Valencia o dyddiau diwethaf yma. Mae yn cyfri, oherwydd yn sgil hynna fe fydd na newyn, fe fydd na ddigartrefedd, fydd na ddinistyr, a fe fydd na ymrafael. Falle bod rhaid na chi wedi gweld y rhaglen honno wnes i yn yr ha hefo mynd am dro ar gyfer y Steddfod. Gadewch i mi gydnabod, o'n i'n gwybod yn sydd bin bod fi ddim yn mynd i gwcio dda iawn. Ond yr argian gafon ni hwyl efo'n gilydd. Ac un o'r pethau na chafodd i weld oherwydd am digon amser. Os ewch chi i Gilfynydd, efo maes Pwll Du, diwedd yr afon y fanno, diwedd y ffynon. Mi ar yr Undeb Ewropeaidd roed mesur o faint o ddŵr oedd yn codi. A da chi'n cofio storm Dennis? Y llifogydd mawr hwnnw. Dwi'n cofio ysgol feithrin yr wydd bach acw, roedd y dŵr i fyny at y ceiling yn Antgarw. A da ni'n gwybod bod hyn yn mynd i ddigwydd eto. Da ni'n gwybod bod o'n mynd i effeithio ar gymunedau tlawd y cymoedd. Ond mae'n mynd i effeithio llawer mwy ar glodion y byd. A mae yna rhywbeth gwirioneddol frawychus yn does. Am dergyn braidd. A'r dinistyr. A'r newid byd. A mae Iesu'n dweud yn fan hyn, os ydych chi'n meddwl bod Miria Solomon yn mynd i ddiogelu'ch diwylliant chi a'ch cenedl chi, fe gewch eich siomi. Fe fydd y Miria yma yn disgyn. Dadansoddiad y diwinyddion wrth gwrs ydy. Mae cyfeiriad oedd yma wedi blynyddoedd ers oes yr Iesu, o'r hyn a fydda'n digwydd efo Rhufain yn dymchwel y deml. Wedi'r gwrthryfel yna. Ydan ni felly gyfeillion yn ddi-ymadferth, yn analluog, yn ddiffrwyth. Na, mae rhaid i ni ystyried cyfanrwydd yr Efengyl. I lenwi'n byd ni hefo gobaith. I lenwi'n byd ni hefo ffydd. Ac i feiddio gweld y byd yn wahanol. A mae o'n dechrau hefo ni, a gai ailadrodd a chloi bregath bore yma, hefo'r geiriau anfarwol yma gan Margaret Mead. Never doubt that a small group of thoughtful, committed citizens can change the world. Indeed, it's the only thing that ever has. Ac os ydych chi'n cael eich temtio i beidio credu hynny, gyfynnwch i'r rhai a fynnodd i'r Iesu pa bryd y bydda hyn yn digwydd. Pedr, Iagob, Ioan ac Andreas. Pobl a fydda maes o law yn newid byd. Y bobl hynny maes o law a fydda'n gofalu bod ni yma bore yma yn Crwys, yn cofio'r Iesu, a oedd yn deall grym ac yn deall gwleidyddiaeth ac yn deall her ddiffyg gwirionedd yn llawer gwell falle. Mae gwydden ni'n meddwl.
a mae newid yn cymryd amser. Yn y llyfrgell lle ro'n i'n aros yn Washington, roedd ganddyn nhw arddangosfa yn ystod y cyfnod yna. Y Green Book oedd yn galw. Rhai mi gyfadda, do'n i'm yn gyfarwydd efo'r Green Book. Beth oedd y Green Book? Oedd llyfr fydda bobl ddi croen mewn llefydd fel Chicago, Gefrog Newydd yn ei ddefnyddio i deithio lawr Route 66. Roedd yn dweud wrthyn nhw, mae yn yr gwestai yma, mae yn yr llyfr bwyta yma, gewch chi'ch croesawu. A meddwl nes i, dwi mor hen, meddwl nes i, mi ar ni golli'r angen am y llyfr hwnnw pam o'n i yn 10 mlwydd oed. Roedd y mor ddiweddar â hynny. A rhedag wedyn yn dweud i'r man hwnnw lle safod un o'r enw Martin Luther King a dweud mae gen i freuddwyd. Dydy'r freuddwyd ddim wedi gwireddu'n llwyr. Ond mae'n galw arno ni o oes i oes i wneud yr hyn sy'n angenrheidiol. A'r Iesu, nid yn unig yn deall hynny, ond yn dweud wrthon ni am wneud hynny. Ac falla, hwnna ydy'r prawf eitha os ydyn ni yn Christ-like neu beidio. Neu adyn addoliad ni, yn dweud ni, yn gwrando ni, yn ddiffrwydd. Yn ddiffrwydd. Amen. Gadewch i ni ganu yn hymn olaf, hymn rhif 98. Molwn di o ddiw'r canrifoedd, am bob crefft ac am bob dawn, a fydd harddu temlau'r ddaear, am fydd hoi hyfrydwch llawn. 98. Diolch yn fawr. Cyn i ddiweddu, ga'ch atgoffa chi bod yna banad a lle ni droi iddo fo efo gwerthu a phrynu pethau. Gadewch i ni ddweud gyda'n gilydd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.